Maklum aja Pang, ibu-ibu ini maklum aja. Cuma kayaknya bilangnya sudah ngangong kayak itu, sudah tarik tangannya bawa ke DM situ. Yuk kita ke Transmart yuk. Nah, anu ulah manganganak pulang. Ya, bawa kunjungan di situ. Nah, tidak bermain nang jungkir balik, nang ngapa-ngapakah? Ulah manganganak aja sudah. Apalagi bawa ke toko emas. Ih, oh asalnya ngangong anu yang ngai. Tapi kada berutuan kayak itu Bang Bola. Ada di sini, ada di sini. Jauh, sono, jauh. Di atas situ, ono antara bumi wan langit. Di sini dada di sini. Ya Allah, bisa-bisa kita Jepang lalakian naik, pintar-pintar kita. Sekali lagi ulun madahkan rumah tangga tuh kita wajib memiliki integritas yang kuat. Kita nih pemimpin dalam rumah tangga. Jangan sampai kepemimpinan kita tuh diinjak-injak oleh bini. Jangan sampai. Makanya tegas bukan berarti keras. Jadi pahami pula, mun laki itu memadahi pian, tegas inya memadahi, bukan berarti keras. Artinya laki memadahi dengan tegas, inya sayang supaya pian tuh jangan neko-neko lagi. Itu ini kada udah laki menegasi, kasarnya panglawan bini, bedakan mana kasar mana tegas. Paham gak, Bo? Nah makanya tuh disuruh hadir majelis ini supaya talinga beluang. Nah itu tuh. Akhirnya kada mengerti. Nah, sudah nangka itu tuh kan mengerti, sudah menempatkan diri. Oh nanjar guru semalam kayak ini. Sadar ya aku bagamatan nah kayak itu orang. Nah jangan juga mangancang. Ini mangancang Bang. Biar ha guru kayak itu. Aku kada peduli. Nah, karas pada batu ngene. Jangan kayak itu. Ya Allah. Nah makanya nyaman bila pasangan tuh lawan orang sama pada paham agama, nyaman benar. Nyaman banget pian. Ya kada mutlak paham agama tuh harus sekolah pondok, kada mutlak. Orang hadir majelis, kau aja memahami agama bagamatan. Nah kayak itu tuh. Bagamatan gitu memahami agama nyaman, ruhuy, damai. Habib Abu Bakar bin Husain bil Fiqih tuh nabi namanya nyuruh datang ke Aceh. Dibari nabi tongkat pian, sidin datang ke Aceh tuh. Nah nabi kam ke Aceh tuh lak niku bari tongkat. Nyata tongkatnya barian nabi. Nabi berdohir ya Allah berdapat dengan Habib Abu Bakar, diunjukin Nabi tongkat ini manfaat untuk ikam kena di Aceh. Pas Aceh saat itu dijajah, Aceh mendapatkan kesusahan luar biasa karena dijajah. Tongkat sidin ini jadi karomat, pukul sidin ke tanah, balah tanah keluar emas. Itu karomat sidin, tapi sidin kada manguluh. Coba aja ke kita abisi tungkat nang kayak itu berenai sorangan dah akon berbagi berenai itu Pang. Ada sidin kan kada amas ini dibagi-bagi sekampungan, masyarakat makmur barakat tongkat barian Nabi tadi. Itu Habib Abu Bakar bin Fiqih. Kalau pian ziarah ke Aceh itu namanya Tengku di Anjong. Itu ngaran masyhurnya Tengku di Anjong. Ngaran sidin Habib Abu Bakar bin Husain bil Fiqih. Ada juga di Aceh itu Habib Bugak gelarnya. Habib Bugak itu marganya Al-Habsyi. Habib Bugak inilah orang nang berjasa lawan orang Aceh. Kenapa jasanya itu? Jasanya sidin ada batanam kayak saham kah untuk ada bisi wakop di Arab Saudi. Nah makanya bukan Aceh itu dapat istimewa terus. Kenapa? Itu wakopnya sampai sekarang ada di Saudi. Ampun Habib Bugak minta. Makanya bukan Aceh itu nyaman nyambut dia kayak diperlakukan khusus karena wakop Habib Bugak itu tadi. Dan masya Allah loh orang-orang bahari itu. Jadi orang bahari itu asetnya tetap jalan sampai wahini lah. Pian suah lah ke Madinah maitihi ada Pondok Ottoman bin Affan jadi tulisannya. Itu Pondok Utsman bin Affan. Itu hotel ampun Sayyidina Utsman. Kisahnya itu duit Sayyidina Utsman ditukarkan lalu wakopnya itu wayahini dikelola sampai wahini jalan. Wakop Sayyidina Utsman itu rekeningnya kalau hendak dihitung berapa triliun wahini. Manusia yang paling sugih pun kada kaum menyelip kesugihan Sayyidina Utsman. Saking sugihnya. Wakopnya jalan sampai wahini. Ada hotel Utsman bin Affan. Mun suah Madinah temun maitihiyah.
lawan mendangari nang mutawib membimbing rejen toh. Ini kada pang di bis asik memicek HP aja bapak hendak tahu. Orang sesekali tulak ke situ tuh dicangangi bujur-bujur, diitihi jalan tuh, oh di sini leh. Ini kada sekali tulak hasil pe aja gawian. Talingan dengari orang kada, apa hendak tahu di jalan. Karena boleh ke benua kenapa pakai sah lagi? Pakai sah tuh bergambar nang di figura di bujuran nang Masjid Nabawi itu bang situ pakai sah. Karena ngope kami jar situ jadi kisahnya. Jurang sejarah bahari tak kada tahu aku aja. Tapi tahu aja aku tahunya bila orang turun 4 turun lainnya bergambar holo. Itu kada bapala tolak ke Makkah nang itu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala syekhuna hafizahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumih wa asrarih fid dunya wal ukhra. Bagian ketujuh, untuk apa membaca manaqib. Nah, kita rancak menemukan di benua kita ada orang baca manaqib. Nah, apa aja Sidin tujuannya, untuk apa kita membaca manaqib itu? Setiap orang melakukan sesuatu ada tujuan pasti. Apapun yang kita gawi pasti ada tujuannya. Apa hendak kawin? Menang bungol itu menjawab lalu hendak marasaib malam pertama. Itu orang ungol ngenta. Orang apa hendak kawin? Menjaga supaya aman dari zina, supaya dapat keturunan soleh solehah. Itu orang pintar kayak itu. Niat kawin tuh menghimungi nabi, menuruti wali-wali kan kayak itu. Jadi ini kada niat kawin hendak malam pertama wara. Nah, luput nah kita. Setiap sesuatu tuh ada tujuannya bila kita menggawi. Apa aja yang kita gawi pasti ada tujuannya. Apa kita hadir di majelis tujuannya supaya talinga beluang. Pahamlah. Masa talinga beluang tuh hawas juga masalah ilmu, paham masalah ilmu tuh maksudnya talinga beluang. Beluang terdahulu pang. Sudah. Cuma maksudnya luang maknawi. Nah, lain luang nang asli nang ini lain. Demikian pula mengadakan membaca dan mendengarkan bacaan manaqib sudah barang tentu ada maksud dan tujuannya. Pasti ada tujuan tersendiri. Maksud dan hikmah membaca manaqib di antaranya ialah sebagai berikut. Nah, apa maksud dan hikmah kita baca manaqib? Satu, menimba ilmu. Melewati pembacaan manaqib ilmu kita bertambah. Karena yang kita baca ini sejarah. Oh, kayak ini leh si fulan bin fulan yang dikisahkan itu. Wali anu nih, oh kayak ini leh. Nah, ini lalu menjadi menambah perbendaharaan ilmu kita ngarannya. Sesuatu majelis yang di dalamnya terdapat kegiatan atau acara pembahasan tentang ilmu nilainya sangat tinggi. Bahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan sebagai berikut, menyatakan sebagai riyadul jannah atau taman surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Qalu
Wa mariyadul jannati qala majalisul ilmi, rawahu Tabrani. Apabila kamu melalui dengan kebun sorga, maka bersenang-senanglah. Ikam janabi bila tetamu kebun surga, berami-rami ikam di sana, berhimong-himong di sana. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa kebun surga itu? Beliau bersabda, yaitu majlisul ilmi, majlis ilmu. Kayak ini nih taman surga ngarannya. Karena yang kita bahas nih ilmu, seakan-akan kita nih berada di taman surga. Pernah sudah ulun bahas toh. Pian bila hendak membuktikan majlis ilmu itu kebun surga, salah satunya, ini salah satunya. Surga itu kan tempatnya tenang, tempatnya nyaman di surga. Banyak kita melihat, kadang banyak leh, sebagian bukti nang kita lihat dengan mata kepala kita. Saat ada orang hadir di majelis ilmu, inya taguring. Manusia itu ketenangan inya saat inya nih guring. Istirahat paling baik tuh guring, tenang. Lalu matanya kawata kijim, guring inya. Ada orang yang di majelis ilmu tuh guring, artinya inya dapat ketenangan di situ. Nang kita garis bawahi apa? Ini fotokopian taman sorga. Ini taman sorga nang di dunia. Sampai di situ sudah bisa memberikan ketenangan kepada orang yang hadir di situ. Kawainya guring, bulik ke rumah hajarnya pikiran banyak, sampai ke majelis tenang banget aku. Saking tenangnya ya guring. Tapi itu hanya satu atau dua yang kita lihat. Cuma maksud ulun apa? Bukan ulun menyuruh orang di majelis ilmu tuh guringan kada. Ulun kada bagi sah ngintunya, jangan salah memaham pian. Makanya bila orang berpandir tuh pahami pandiran orang tuh bujur-bujur. Maksud sidin menyampaikan itu kemana arahnya. Tapi harus jeli memahami pemandiran itu. Amun kada jeli, ya lu kena bisa menebar fitnah. Guru Yanur jangan menyuruh orang di majelis guringan aja. Nah itu orang kada pintar ngarannya. Berarti memahami pandiran orang tuh kada sampainya. Nah makanya belajar memahami pandiran orang tuh bujur-bujur. Mun orang di pondok dilajari ilmu mantik balaghah supaya memahami pandiran orang kawa, seorang bepandir ke orang kawa juga. Kayak itu ada ilmunya nang kayak itu. Namun nang kada be ilmu tuh ya na asal-asalan. Nah di mapakah dipelintir-pelintir, dibulak-balik pemandiran orang, akhirnya jadi fitnah. Nah, itu tak ketahuan pada orang tuh bungol. Nya kada mengerti nang arah pamandiran orang tuh nya kada mengerti. Nang kakak itu tuh kada kawa jadi jasa, kada kawa hendak jadi hakim gitu, kada mengerti maksud nang orang menyampaikan penyampaian tuh kada mengerti. Maksud ulun tadi ini mun pian hendak melihat tenangnya orang di majelis ilmu nang disambat Nabi taman sorga. Di antara ketenangannya ada sebagian nang hadir di rumahnya hibak lawan masalah, pas hadir ke majelis penuh dengan ketenangan. Mau ketenangan itu berbentuk dasar inya bujur-bujur tenang saat hadir, plong dadanya kada ada pikiran napa-napa. Ada juga nang saking plongnya sampai tabawa-bawa guring. Ada juga nang kayak itu saking tenangnya. Itu wujud daripada taman sorga. Majelis ilmu inilah nang disambat Nabi. Mun ikam tatamu aja Nabi majelis ilmu, mampir ke situ bawa himong di situ. Bawa himong hadir di majelis ilmu tuh. Apalagi pengantin hanyar lah hadir ke majelis ilmu terami benar. No disabida motor baragep lawan ayang. Maka malam ini malam sanayan han. Sabaragep orang hanyar kawin nah parami ke majelis ilmu tuh. Dan laki pun harus paham juga ini tanggung jawab seorang jadi laki. Ngarannya jadi laki wajib melajari bini ilmu agama. Karena seorang kada sempat melajari, ayo wae bawa bini ke majelis. Nah kayak itu. Di dalam kita membaca manakib ada di situ terdapat ilmu yang kita ambil. Nah makanya bilanya kita baca manakib, sampaikan manakib itu bujur-bujur. Khususnya yang disampaikan itu bagaimana sifat sidin, akhlak-akhlak sidin,
adat istiadat nang dilakukan sidin sehingga bisa mencapai makom kawalian. Itu nang kita sampaikan paling utama. Karomat mun kita baca bagus, tapi lamun karamat aja dikisahkan beritaan apa nang kita ambil? Paham kita orang wali itu bakaramat. Memang banyak orang wali itu bisi karamat, tapi karamat ini kada kawa disasah oleh kita nang awam. Kita nang awam kawa menuruti pintangan akhlaknya, itu pun kada kawa beritaan. Misal wali fulan bisa tarabang, bagus dikisahkan untuk menambah keyakinan mereka kepada wali tersebut. Tapi kita nuruti sidin tarabang kawalah, kada harapan kawa, kada mungkin dah itu. Tapi mun akhlak kawa bagamatan, wali fulan orangnya pemurah, wali fulan tidak pemarah, wali fulan tidak pernah dendam kepada orang lain. Itu kawa aja kita nuruti bagamatan. Syekh Saman Al-Madani apabila diberi orang hadiah, beliau kumpulkan emas dan perak. Lalu nanti setelah terkumpul banyak, beliau sedekahkan semuanya sampai habis, tidak ada tertinggal sedikit pun. Kawa kita mendengar kisah itu, oh Syekh Saman orangnya pemurah. Kawa ain nuruti tapi sedikit. Kada kawapang kita menghabiskan duit 20 juta di kantong, 20 juta disedekahkan. Nu karoko kaya Pak. Nah, lalu kelas-kelasnya kita, oh Syekh Saman bersedekah, aku sedekah juga walaupun kada sebanyak sidin, tapi ada menuruti. Nah, kayak itu. Tabalujur benar, tabaca manakib walinya babini 4. Nah, sidin bersifat adil selalu kepada bini-bininya. Nah, kayak itu. Dan ini salah satu amalan sidin supaya babini ini barataan ruhoy kada bakal lahian. Nah patut dituruti itu juga tak. Dinto kabo boleh kabo kode mulai bahari dah ada aja insapnya. Takon boleh kah kado mulai bahari dah ulun nakone hakon kabo di madu kado. Oh, kada ada insapnya lalu. Maka di tahun baru sudah apabila lagi insap 1444 habis dah. Ini 45 sudah kita berubah. Tahun baru harus suasana baru. Biasanya kita dalam ruangan, ini kita keluar ruangan. Bagus ini, lebih nyaman, lebih terbuka asal cuaca mendukung. Ada apa? Jadi kita bilanya karena pengajian bulanan panitia tuh bersedia pawang hujan. Ya so kira jangan hujan. Nah, nyaman di luar nangka ini lebih nyaman. Nah, suasana terbuka nangka kayak ini nih. Kita kada muyak juga pinggir jalan kada juga. Jaka pinggir jalan raya situ mau kam nangka kayak ini nih. Lingusan bunyi mobil. Ada tapi kau konsen, tapi kalau di sini nyaman aja kita. Nah jadi dalam manakib itu ada ilmu yang dijelaskan. Jadi kalau kita hendak membacai manakib wali, banyak benar ilmu yang kita dapat. Salah satu contoh misalnya kitab yang banyak memuat manakib wali, Syarah Ainiyah yang dikarang oleh Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi, muridnya Imam Haddad. Itu wali-wali itu dikisahkan sidin, wali fulan ke ini, wali fulan ini. Kisahkan sidin di situ. Kayak Fudail bin Iyad kisahkan sidin di situ. Utbatul Ghulam, mbah itu Umar bin Abdul Aziz dikisahkan sidin tak. Nah, macam-macam kisahnya rami asal kita hakun mengkaji. Dah. Yang kedua, tujuannya kita membaca manakib mencintai orang-orang soleh. Dalam majelis manakib yang terdiri dari orang yang soleh-soleh dan juga mendoakan kepada orang yang soleh-soleh. Telah berkata Imamul Ghazali di dalam kitab Ihya Ulumuddin, inna kullaman ahabba aliman aw abidan aw ahabba syakhsan raghiban fi ilmin aw fi khairin fa innahu ahabbahu fillahi walillahi walahu fihi minal ajri wath thawabi biqadri quwwati hubbihi. Sesungguhnya setiap orang yang mencintai seorang alim atau seorang yang beribadah
atau seorang yang senang pada ilmu atau pada kebaikan, maka sesungguhnya dia berarti mencintainya menurut Allah dan karena Allah, dan mendapat ganjaran dan pahala sesuai dengan kekuatan cintanya. Orang membaca manakib itu akan menumbuhkan benih-benih cinta. Kita ini asalnya kada tahu lawan wali fulan, dibaca akan orang manakib sidin, oh kayak itu leh sidin, timbul benih-benih cinta di dalam hati. Kada mungkin kita langsung cinta lawan orang mungkin kita kada mengenal. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak kenal makanya tak sayang. Ya lah itu lagunya. Tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya. Kalau belum kenal pasti belum tahu. Kalau belum tahu, kenapa lagi? Bahari banget gitu lagunya. Siapa penyanyi Bahari itu? Amri Palo kah? Siapa ya? Bahari banget gitu lagunya. Lagu Bahari bener gitu. Mun kada kenal, kada mungkin sayang, kada mungkin cinta. Pasti kita tuh mun sudah kenal mulai ada kagum. Gara-gara kenal tuh kagum lan sidin. Oke ini le sidin nih. Oke itu le sidin nih. Masya Allah benar. Kayak itu leh, masya Allah, masya Allah, masya Allah. Timbul hati itu ada rasa cinta. Makin rancak kita mendengar, makin tambah kuat, makin tambah kuat, makin tambah kuat rasa cinta tadi. Seberapa kuatnya cinta kita kepada sidin, biqadri quwwati hubbihi, diberikan Allah walahu fihi minal ajri was sawab biqadri quwwati hubbihi. Orang ini dapat pahala, dapat ganjaran seberapa kuat cintanya kepada wali tersebut. Makin kuat cinta kita lawan wali tersebut, makin banyak pahala yang bisa kita kukut, yang bisa kita ambil. Nah itu makanya ini pentingnya kita mengikat percintaan dengan orang-orang soleh. Makanya Al Habib Abdullah bin Muhsin Al-Attas beliau mengatakan addibu auladakum bimahabbatil aulia. Ajarkanlah kepada anak-anak kalian agar mencintai lawan bubuhan wali. Kayak apa caranya mengajarkan supaya anak kita nih cinta lawan wali-wali Allah? Mulai lagi halus, mun sudah ganal talapah mendidik. Bila hendak mendidik nang bebekas itu mulai lagi halus. Ta'allum fil kibar kan naqshi 'alal hajar. Belajar di waktu kecil bagai melukis di atas batu. Mulai lagi halus pian mendidik, kuat hatinya itu. Terpaut dengan orang-orang soleh. Nah, makanya rancak ulun ngisahkan tuh. Di Banjar ini sudah bagus tradisi orang Bahari itu. Kami di Kalua mengamalkan ngaran tradisi itu badatu. Badatu ngarannya tradisinya di Kalua. Apa tradisi badatu itu? Bila ada anak hanyar lahir ke muka bumi ini, seminggu kah umurnya, tuntung kena ditasmiyahi, diakikahi, atau belum batasmiyah ada apa juga. Biasanya imbah batasmiyah sudah tuntong seminggu tuh batas miyah ba'akikah dibawa badatu. Apa itu badatu? Si abah lawan si mamanya si bayi ini membawa anaknya ke wadah tutuha kalua nang memegang peninggalan datu-datu kalua. Ada orang nang diamanahi memingkutingin toh istilah bubuhan habaib munsib. Munsib itu nang dituha akan. Misalnya marga Bahashim, siapa munsibnya? Marga Al-Attas, siapa munsibnya? Tutuhanya. Orang Kalua bisi nang kayak itu. Tutuha Kalua, inya memingkuti payung datu, inya memingkuti balanai datu. Ngerti lah balanai? Kendi. Balanai itu kendi. Nah, kendi. Ada peninggalan datu. Ini batu peninggalan datu. Wadah sidin mbak andak. Karena sidin nama harago, kami bawa anak ke sana. Maaf pak, minta doakan lawan sidin. Kena dimandii sidin, ambil berkat tajau pada tuan, ambil berkat kendi pada tuan. Banyunya dicibukakan banyu situ, dikubuyakan ke anak kita. Kena ditungkali anak kita nih, disalamati menyelamat, bawa lakatan, pisang talas, intalu itik.
Mbah itu basalamatan nang lain wadai kena baca doa salamat makane gitu di kaluwata tu badatu. Apa hikmahnya badatu? Memperkenalkan mulai lagi halus, mulai lagi bayi. Nak ini nak kayak datumu, nak di sini nak kayak datumu di bahari orang baik, datumu di bahari orang soleh, nang ini pada tuanmu. Kena tuntong badatu di situ kami bawa ke Masjid Pusaka Pasar Arba. Nang di Banua Lawas, mungkin suah kakalua tuh ada namanya Masjid Pusaka, itu mung kada salah nomor 2 setelah Kuin bedahulu Masjid Sultan Suryan Shah tah. Bangunannya persis sama lawan di Kuin. Karena nang baulah ini Hatib Dayan juga. Sama aja. Bahari di situ bubuhan Dayak nang di arah situ. Tapi Hatib Dayan masuk, Islam kawa diterima. Bangunannya persis sama Masjid Sultan Suryan Shah di Kuin. Situ bedahulu ada masjid hanyar di Banua Lawas wadah kami situ. Nah, nomor 2 masuk Tatuha makanya disambat Masjid Pusaka. Dibawalah anak kami ini ke situ kena dimandii di halamannya tuh ada tajau lo gonol 400 tahun dah umurnya lebih. Tajau itu tadi dicibok banyu di situ kubuyakan ke anak. Kayak namanya lamat di rumah kaum. Kayak itu menggantung kambang di masjid nih. Tidak kena anak nih dicium makan ke tihang gurunya ngentah. Tihang guru, tihang nang tihang 4 buting tak. Dia orang tuha bahari siapa kawan maragap aja kawan naik haji. Orang tuha bahari nyambat. Jadi lagi halus bahari tuh hok nyampaikan udah mau sampai. Tangan handap kayak pak. Wayah ini maragap lebihan tangan. Orang tuha bahari. Tapi ada juga pangjar nang dasar bujur orang gandal orangnya tuha. Tapi pas maragap kada sampai. Dasar ada jadi orang tuha siapa sampai maragap kawan naik haji. Alhamdulillah ulun sampai benar lebihan malah. Ya alhamdulillah tulak haji atau haji han. Inggih. Cuma menaiki haji belum. Aja layau. Ya Allah. Nah, itu tradisi. Kena imbah nang mandi di situ. Mun kaya ulun lah, nah ulun kami ini keturunan Palamutan. Bubuhan Palamutan ada. Jadi datu kami ke atas ke-7 Balamut. Lamut nih tradisi Banjar nih. Asli memuji Nabi Muhammad pakai gendang tapi dengan syair yang ditulis dengan berbahasa kita. Misal kayak ini. Allahumma salli ala Muhammad nang di Makkah. Ya Rabbi salli alaihi wasallim sidin wafat di Madinah. Allahumma salli ala. Kayak orang bahari Balamut sambil baca tok tarbang. Bahapal jurang. Nah pada tuan kami ke atas ada turunan Palamutan. Jadi bilanya kami badatu tuh itu diilangi juga bubuhan Palamutan gini. Ada ahli warisnya nama megang itu. Nah jadi minta mandi di situ. Entah mandi di wadah situ. Kena hanyar kami bawa ke Banjar, ziarah ke Kuin, ziarah ke Basirih, ziarah ke Kalampayan, ziarah ke Sakumpul. Hanyar kuliling membawa anak nih. Bagus itu tradisi. Tujuannya apa? Mengenalkan sedini mungkin agar anak itu kenal ada ikatan dengan para wali Allah Ta'ala. Nah itu tak. Jadi buhan pianan diam di Banjar nih juga. Bawa ya anak bakuliling sampai ke Kaluas itu. Ziarah juga ka Datu Nafis di Kalua, ziarah Datu Luqman di Kalua. Kan mentah belujur hari Kamis beziarah ka disabahungin RT 1 Carija di mana rumah Guru Yanur ta. Nah dinto. Be ilang aja ka rumah. Asal hari Kamis montingnya ulun ada di rumah bila hari Kamis to. Karena ulun bila Rabu boleh ke Banua, bila malam Rabu boleh kayak to rumusnya. Jadi nang dipastikan ada di Banua kan malam Kamis atau apa ngarannya pagi Kamis tuh ada di rumah. Nyaman pian hilang sore Mbah Hanu ada juga kayak itu nah itu nyakan lagi lirnya kayak itu bila Rabu boleh ke Kalua kan karena bilanya sisanya tak ke Banjar pulang kayak itu ini gilirannya Bu Enggih. Ya Allah, ibu-ibu.
Nah itu nomor 2, tujuannya supaya kita mencintai orang-orang saleh. Yang ketiga, mencintai dzurriyyat dan karabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Melewati pembacaan manakib, karena wali itu yang paling banyak dari anak cucu Nabi. Paling banyak dari anak cucu Nabi. Kenapa yuk bubuhan cucu Nabi itu nyaman jadi wali? Istilahnya naulun mah istilahkan, ibarat jalan bubuhan sidin tuh jalan sudah baaspal. Nyaman jemang gas. Biar sidin artinya belum berjalan, tapi kena sekali berjalan laju jalannya. Ada kita nih padang sabat. Jalan kita nih mana bersabat, mana berduri, hibab, mana licak, lunau pulang. Mun licak aja halus-halus ini lunau. Nang malilian kayak dudul gitu nah. Tuh lunau ngarannya. Bahasa kami di Kalua. Kayak apa jalan kita nih? Hendak laju, hendak lakas sampai ke Allah Ta'ala. Mana sabat, mana berduri, mana lunau. Kayak apa hendak? Gas-gas sekali tegulincir kita nih. Tabulik pulang, gas pulang, tegulincir pulang. Ada buhan sidin tuh karena darah daging Nabi, jalannya sudah baaspal. Walau buhan sidin tuh belum bergerak, ampun maaf, misal pian melihat ada Habib nakal. Ada Habib nakal, misal Habib itu manusia juga, tapi manusia yang dilebihkan oleh Allah, darah dagingnya turunan Nabi. Sidin nih nakal, wah ini berarti inya belum berjalan lagi. Tapi kena lihat ya, bila inya bemandak daripada nakalnya, betobat daripada kenakalannya, bila inya sekali manggas laju sampai pada kita. Kita berapa puluh tahun beribadat kada naik-naik, sidin sekali manggas aja langsung. Kayak itu. Ulun ada kenalan bisi Habib dulu jadi preman. Dulu preman sidin. Jagau, wani. Kada peduli sidin masalah agama ini kada peduli. Tiba-tiba ketika Allah menghendaki kebaikan lawan sidin, pas umur sidin 40, tabimpi Habib Basiri. Jar Habib Hamid bin Abbas Bahashim Basiri, sadang da cuai babulik. Nan datunya nang menyuruh sadang dah cuai babulik. Ayah jasidin bangun guring tuh aku nih langsung tak pikir banget. Kenapa aku nih bakal lakuan bahari nang kayak ini? Mulai imbah itu tuh bebaik sidin sampai buka majelis. Tumat aja. Jadi coba mau kita buntat. Ada nambah umuran buntat. Buntat aja. Itu bang. Ya Allah. Pak bunyi mek. Kena gerugup. Busnya tak buka, tutup aja, tutup. Itu. Dengar aja sa anuan nih. Telah ittifaq para ulama, sepakat ulama, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani adalah dzurriyyat Rasulullah. Adanya hubungan silsilah dengan Rasulullah baik dari jihad ayah maupun ibunya. Sepakat berataan itu nasabnya masyhur di seluruh dunia. Syekh Abdul Qadir Jailani dari turunan abah turunan Nabi, dari turunan mama turunan Nabi. Abah Sidin jalur Sayyidina Hasan, mama Sidin jalur Sayyidina Husain. Tasampok berataan. Al-Hasani Al-Husaini berataan kena. Dan wali-wali yang lain pun banyak dari kalangan anak cucu Nabi. Nanti japian kayak di Jawa misalnya, banyak anak cucu Nabi. Kita berziarah ke Ampel, Sunan Ampel anak cucu Nabi, turunan dari Ammul Faqih. Ammul Faqih itu ada bisi anak namanya Abdul Malik. Abdul Malik ini kemudian ke bawahnya menurunkan keturunan di Indonesia yang masyhur disebut Wali Songo. Abdul Malik itu. Lalu ading-adingnya ke bawah daripada Abdul Malik, ada nambangaran siapa ngarannya ulun kada ingat, nurunkan banyak keturunan. Kalau di Banjar sini itu turunan Ammul Faqih seperti Bah Hashim. Itu turunan Ammul Faqih. Ba'bud kalau tidak khilaf itulah bin Tohir. Bin Tohir belah ada Habib tuh bin Tohir itu turunan Ammul Faqih. Bin Smith, bubuhan Habib turunan bin Smith itu Ammul Faqih jalurnya.
Al-Haddad sama Al-Haddad. Al-Haddad itu Ammul Faqih. Tapi kalau habaib yang lain banyak turunan siapa? Turunan Faqih Muqaddam. Nah, macam Al-Idrus, Al-Attas, Al-Habasyi, Segaf bin Syekh Abu Bakar bin Salim dan seterusnya. Banyak tubuhan habaib. Di Jawa-Jawa tuh kalau berziarah, siapa ini yang kita ziarahi? Ternyata Habib orangnya. Nyobalah kita ke Ampel Kubah. Ampel Kubah makomnya Habib Muhammad bin Idrus Al-Habasyi. Minantu Sidin Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdar. Ada lagi habaib-habaib yang lain banyak. Kena kita ke Gresik, Habib Abu Bakar bin Muhammad As-Segaf Gresik. Nang haulnya hanya saja diperingati di Dzulhijjah tadi, tanggal 17 Dzulhijjah. Ke Tanggul, Habib Soleh Tanggul. Ke Probolinggo, Habib Hadi Al-Hamid. Iyalah Habib Husain bin Hadi Al-Hamid. Ke Banyuwangi ada Habib Hadi Al-Haddar. Ke mana-mana habaib tuh banyak, sampai ke Aceh banyak habaib. Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih itu Nabi namanya nyuruh datang ke Aceh. Dibari Nabi tongkat pian, sidin datang ke Aceh tuh. Nah, Nabi kam ke Aceh tuh lak niku bari tongkat. Nyata tongkatnya barian Nabi. Nabi badohir ya Allah berdapat dengan Habib Abu Bakar. Diunjukin Nabi tongkat. Ini manfaat untuk ikam kena di Aceh. Pas Aceh saat itu dijajah, Aceh mendapatkan kesusahan luar biasa karena dijajah. Tongkat sidin ini jadi karomat. Pukul sidin ke tanah, balah tanah keluar emas. Itu karomat sidin. Tapi sidin kan menguloh. Coba aja ke kita abis tungkat nang kayak itu. Berenai sorangan. Dahakon berbagi. Berenai itu pang. Ada sidin kan kada. Emas ini dibagi-bagi sekampungan. Masyarakat makmur barakat tongkat barian Nabi tadi. Itu Habib Abu Bakar bin Faqih. Kalau pian ziarah ke Aceh itu namanya Tengku di Anjong. Itu ngaran masyhurnya Tengku di Anjong. Ngaran sidin Habib Abu Bakar bin Husain bil Faqih. Ada juga di Aceh itu Habib Bugak gelarnya. Habib Bugak itu marganya Al-Habasyi. Habib Bugak inilah orang nang bajasa lawan orang Aceh. Kenapa jasanya itu? Jasanya sidin ada batanam kayak saham kah untuk ada bisi wakop di Arab Saudi. Nah, makanya bukan Aceh itu dapat istimewa taros. Kenapa? Itu wakopnya sampai sekarang ada di Saudi. Ampun Habib Bugak minta. Makanya bukan Aceh itu nyamannya dia kayak diperlakukan khusus karena wakop Habib Bugak itu tadi. Kan Masya Allah loh orang-orang Bahari itu. Jadi orang Bahari itu asetnya tetap jalan sampai wahini lah. Pian suah lah ke Madinah maitihi ada Pondok Ottoman bin Affan jadi tulisannya. Itu Pondok Utsman bin Affan. Itu hotel ampun Sayyidina Utsman. Kisahnya itu duit Sayyidina Utsman ditukarkan, lalu wakopnya itu wayahini dikelola sampai wahini jalan. Wakop Sayyidina Utsman itu rekeningnya kalau hendak dihitung berapa triliun wahini. Manusia yang paling sugih pun kada kau menyelip kesugihan Sayyidina Utsman. Saking sugihnya. Wakopnya jalan sampai wahini. Ada hotel Utsman bin Affan. Mun suah Madinah temun maitihiyah. Lawan mendengari nang mutawib membimbing rejen toh. Ini kada pang di bis asik membecek HP aja mbak hendak tahu. Orang sesekali tulak ke situ tuh dicangangi bujur-bujur, diitihi jalan tuh oh di sini leh. Ini kada sekali tulak hasil pe aja gawian. Talingan dengari orang kada mbak hendak tahu di jalan. Karena bulik ke benua kenapa pakai sah lagi? Pakai sah tuh bergambar nang di figura di bujuran nang Masjid Nabawi itu bang situ pakai sah kena ngope kami jar situ jadi kisahnya jurang sejarah Bahari tak kada tahu aku aja tapi tahu aja aku tahunya bila orang turun 4 turun lainnya bergambar lo itu kada bapala tolak Makkah nang itu jadi banyak benar habaib nang jadi wali-wali Allah Ta'ala banyak benar termasuk di tanah kita di Banjar sini banyak habaib nang bakaramat bubuhan Bah Hashim bubuhan Ba'abud Al-Idrus
Pian ke Sabamban sana ada Al-Idrus, Pangeran Syarif Ali bin Abdurrahman Al-Idrus. Itu Al-Idrus bubuhan Sabamban, kena menurunkan keturunan banyak terbagi-bagi. Bila pian arah ke Batu Licin Kota Baru tuh pasti kebanyakan keturunan Sidin. Idrus mana aja? Idrus Sabamban. Berarti turunan Sidin tak? Ada Al-Idrus tuh di Mangkaok. Mangkaok Pengaron situ nah. Hanya Al-Idrus ini banyak Bang. Idrus mana aja? Idrus Mangkaok. Nah, ada panciriannya betul. Banyak nama karamat tuh. Kayak bubuhan Habib Romli Al-Idrus di Mangkaok situ. Bang Abah karamat orangnya. Banyak benar nama karamat tuh dari keturunan anak cucu Nabi SAW. Dan seperti mencintai Sayyidah Khadijah karena beliau adalah salah satu istri Rasulullah, termasuk kayak juga. Telah berfirman Allah Ta'ala, An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Bermula Rasulullah itu paling utama bagi orang-orang mukmin untuk dicintai daripada diri mereka itu, dan segala istrinya menjadi ibu-ibu orang yang beriman. Apa yang paling kita cintai? Rasulullah tetap di nomor satukan. Maksudnya setelah Allah, bahasanya kayak itulah. Kita cinta lawan HP kita, kan ada bandingannya dengan cinta Rasulullah. Kita cinta lawan bini kita, kan ada bandingannya cinta kita lawan Rasulullah. Makanya sahabat Bahari itu rela aja meninggalkan bini demi Rasulullah. Ada lo sahabat ngarannya Julaibib. Tahu lah pian Julaibib? Sahabat Nabi istilahnya paling jelek muhanya. Julaibib tuh pian muring orangnya. Kada bungas kada. Siapa ada nah hendak wan Julaibib? Awak hirang. Mana muring. Kada ada hendaknya mana miskin. Jakana hirang tapi duit banyak kikira banyak kena antre. Ini mana sudah hirang kada berduit. Sidin muha kada kayak orang. Kada kawai. Tapi cita-cita ini kada kisah hebian. Tinggi cita-cita. Hendak benar lawan bibinian yang paling bungas saat itu di Makkah. Kada kegembangan. Tapi ternyata kemudian apa? Ulun kada tapi hafal kisahnya gitu. Intinya aja nah. Intinya Julaibib tak kawin lawan bibini nembungas nginto. Atas dasar apa? Pilihan Nabi Muhammad. Bibinian itu maasi lawan Nabi, Julaibibnya pun maasi lawan Nabi. Ja Nabi aku ada bisi sahabat nah. Hendak ikam lan nginto jebinian nang paling bungas tadi mun pilihan pian Rasulullah pasti kada salah. Han kayak itu binian nang cinta Rasulullah. Kita ada harapan. Ano Rasulullah mau ada na lain aja bang. Nyata ada. Napang barangnya mana hirang, mana miskin. Ada bibini tadi kada menawar kada. Mun pilihan pian ulun sami'na wa ata'na. Kayak itu kawin pian kisahnya kan sudah dikawinakan. Kada kisah tuh pang. Antara bumi wan langit lakiannya wan biniannya nek. Biniannya bungas lakiannya Julaibib. Pas kawin babaya malam pertama tadengar pengumuman. Pengumuman kita diperintahkan jihad bersama Rasulullah. Apa ada Julaibib? Nah kada jadi. Maaf yang ulun hendak tolak perang. Padahal malam pertama ulun hendak tolak perang yang kada apa-apalah pian, kada apa-apa demi Rasulullah. Aku lawan ikam tuh cinta. Aku lawan ikam uyuh mendapatkan. Tapi uyuhnya aku, cintanya aku kada ada sebanding lawan cintaku dengan Rasulullah. Uyuh aku mendapatkan ikam, lapah mendapatkan ikam. Hatiku cinta banget lawan ikam. Tapi tetap kecintaanku ini tidak bisa dikalahkan dengan Rasulullah SAW. Tatap Nabi nomor satu. Jaga kita tuh mungkin nah. Ano padahkan wan Nabi aku ujur lu satu mat. Jaga kita, tapi kan lain, Julaibib lain kisahnya. Singkat cerita apa? Tulak perang. Umpat berperang. Ternyata apa kabar yo? Tadengar kabar Julaibib mati syahid di medan perang. Belum sempat apa-apa. Lapah mendapatkan binian tadi. Pas malam pertama perang gugur di medan perang, mati syahid Julaibib. Ya Pak, tapi Rasulullah waktu itu takurehing melihat. Kenapa takurehing? Bidadari berabut lawan Julaibib.
Walaupun Julaibib kada kawa merasai malam pertama di dunia, tapi bidadari sudah menanti di dalam surga. Ya Allah, adakah anak hendak jadi Julaibib lagi ya? Ya Allah ya Rasulullah, luar biasa benar Julaibib. Apa yang kita garis bawahi kisah Julaibib? Cintanya kepada Nabi luar biasa. Nah kayak kita nih masih kada setengah-setengah, saparapat aja kita nih. Saking dikitnya cinta lawan Nabi itulah. Kada ada juga kita nawani hangit, nawani habis-habisan untuk Nabi itu ada juga bang. Ada kita nih. Ya termasuk kayak ulun masuk kayak juga. Ada kawa mengaku ulun cinta pian Rasulullah, cinta kakak itu Kada dan cinta hakiki narela berkorban demi Rasulullah sampai titik darah penghabisan tuh. Bilang ngalih mencari kayak kita nih. Ngalih benar. Tapi tetap kita berharap nang seadanya ini mudahan diakui Nabi. Itu nah. Walaupun cinta kita nih seadanya, ngaku aja Rasulullah kami ini cinta sedikit lawan pian. Dikit, secuil cinta kami lawan pian. Tapi kami mengharap benar mudahan cinta yang secuil ini pian anggap luar biasa. Itu aja berharap benar mun hendak mengedepankan seorang dakwah ngaca siapa seorang kayak itu nah. Allah jauh kita nih, jauh benar. Nah jadi Sayyidah Khadijah termasuk dalam min ummahatil mukminin, ibu-ibunya orang beriman. Mencintai Sayyidah Khadijah ini termasuk bagian daripada mencintai kerabat Rasulullah. Karena Sidin jadi bini Nabi. Samuaan bini Nabi itu jatuhnya jadi umanya kita barataan, mamanya orang-orang beriman. Kada kawahna mengawini bini Nabi, ada kawah itu mama kita barataan. Dan berkata Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, urkubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitih, rawahul Bukhari. Jagalah Rasulullah pada zuriat dan keluarga Rasulullah. Atau istilah lain, curi perhatian Nabi pada zuriatnya. Pian hendak dapat perhatian Nabi, mencuri perhatian Nabi lewat anak cucunya. Misal ada lalakian mahandaki umanya, mencuri perhatian umanya melewati anaknya. Apa jadi lagunya tak? Apa lagunya? Kuda yang mana? Lain kuda yang mana? Apa yang berikutnya tak Pak? Bagaimana menggoreng lada? Ambil minyaknya, tuangkan. Bagaimana merayu janda. Ambil anaknya, timangkan. Anaknya ditimbang-timbang, tapi maksud hati menimang anaknya, mencuri perhatian umanya. Iya kah? Nah, mun jandanya beranak, nya kada beranak lain lagi kisahnya kan. Ini kisah beranak karena menghendaki umanya, mencuri perhatian umanya lewat anaknya. Cik umanya panyayang lalaki ngene bisanya lawan anak pasai kira gini menjadi abahnya. Kayak itu mulai dah hati bibinian nih camoh dah mulai camoh dah. Ini bagian daripada senjata laki-laki untuk menaklukkan perempuan adalah perhatian. Saat laki-laki itu memperhatikan seorang wanita, maka wanita itu hatinya akan duk. Mulai ada wah maling memperhatikan benar Sidin makan ditakuni, mandi ditakuni, guring diucapkan selamat tidur. Perhatian berke apakah menjadi laki lah. Nah itu mulai dah. Itu karena ada barangnya itu. Karena ada barangnya. Karena senjata apa? Virus perhatian tadi. Nang kedua, lalakian itu punya senjata rayuan di mulutnya. Rayuan tadi itu perhatian, bisa memperhatikan melewati perbuatan. Bibiniannya pinata jerungkop langsung menyasah menolong. Itu perhatian lewat perbuatan.
Ada jual rayuan di Muntung, manis pandirannya. Itu tuh rancak bibinian tuh rabah juga di situ. Lawan perhatian yang ketiga diberi hadiah homa kata kau melupakan. Tuh karakannya nang lukisan misalnya nyenok karakan. Lukisan tuh begambar bunga mawar. Bunga mawar tuh kan berduri. Sulit mendapatkan mawar kalau tidak melewati duri-duri yang banyak. Luar biasa. Dan bahkan kadang-kadang mawar itu tatkala ingin kita petik, durinya itu langsung menghantam ke tangan kita. Maka seakan-akan ada tersirat pesan di situ, dirimu bagaikan bunga mawar. Banyak lelaki yang menginginkanmu, tapi alhamdulillah aku salah satu yang bisa menempati hatimu. Ajar. Ye bisa kayak itu Tapi Bu ayah membibinian tuh kayak bunga mawar bagus. Bunga mawar tuh kadang mudah dipetik. Orang hendak memutik berpikir kenapa durinya banyak. Bagus bibinian kayak bunga mawar tuh. Jangan asal japai, jangan asal sentuh aku kalau kau tidak ingin luka. Kayak itu artinya berpikir orang hendak menjapai. Lain kayak bunga melati, nyaman diputek. Beduri dada maka lama pulang nyaman diputik. Melati ini sing japai-japai aja boleh kan melati itu. Bunga saroja lain pulang. Mun saroja tuh pakaian orang bahari lah. Dalam lagunya Is Dahlia Bahari penyanyi. Apa jar lagunya tuh? Seroja bunga seroja. Hiasan sanggul remaja putri remaja. Wah kayak itu ada lagunya Bahari. Ya Allah ada terus lagunya apa aja kah ada lagu keluar. Orang alim tuh kan kayak itu. Orang alim tuh sebujurnya apa masalahnya ada dalil kayak itu. Ini gak ada apa masalah ada lagu. Aduh hiam dah. Ayo Jadi cara mencuri perhatian Nabi lewat mana? Anak cucunya Nabi ulun umpamakan itu tadi. Mohon maaf hendak mengambil hati janda, anaknya diperhatikan. Hendak mengambil perhatian Rasulullah, perhatikan anak cucunya. Berapa banyak orang tak mimpi Nabi dengan mudahnya gara-gara bisi amalan membantu anak cucu Nabi. Ada anak kayak itu tak? Berapa banyak pula orang tak mimpi Nabi, dimamai Nabi, disariki Nabi dalam mimpi karena inya menelantarkan anak cucu Nabi. Bahkan ada orang alim tapi kadang maherani lawan syarifah nang lagi perlu, akhirnya ditegur oleh Nabi di dalam mimpi. Ditegur sampai akhirnya menyesal inya gara-gara itu. Artinya nih perhatian Nabi itu cepat didapatkan melewati anak cucunya. Nah makanya mun pian hendak hidup beberkat, cari bubuhan habaib, bubuhan syarifah. Cari salah satunya pian perhatikan di mana pian kawa bantu bubuhan sidin. Di mana buhan pian kawa, saapa buhan pian kawa bantu. Apa buhan sidin parlo bantu. Aku ju sidin anu hendak tulak ka anu nah. Kawa ke ikam membawa alhamdulillah kawa. Insyaallah ulun bawa bipe. Insyaallah ulun bawa pak anu pahay ulun ba anu akan mengulun kada sawat jo ulun cariakan taksinya. Bagus benar. Menolongi keluarga Rasulullah. Paling ganal kena nama hadang kita syafaat datuknya di hari kiamat kayaknya. Nah jadi orang membaca manakib itu diantaranya kawa meningkatkan kecintaan kita kepada zuriat atau kerabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang keempat, maksud daripada membaca manakib mencintai para waliullah. Sudah ittifaq para ulama ahlus sunnah wal jamaah bahwa Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani adalah wali kutub. Wali kutub.
ittifaq, sepakat bahwa itu wali kutub. Ketika dikatakan demikian, maka muncul dalam hati kita tambah cinta, tambah cinta, tambah cinta lawan wali tadi. Oh ini wali pangkatnya demikian, oh ini wali pangkatnya demikian, Masya Allah benar, luar biasa benar, tambah cinta lawan sidin. Telah berkata Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habashi sahibul maulid As-Simtud Durar, jika riwayat hidup atau manakib kaum arifin, arifin itu maksudnya orang ahli ma'rifat, dibacakan kepada orang-orang mukmin, orang beriman, iman mereka itu kepada Allah akan semakin bertambah dan kuat. Orang beriman bila mendengar manakib wali, imannya tambah kuat. Bahkan orang beriman itu mendengar manakib wali nangis kalau menyesali perbuatan mereka. Kenapa kada mengejar seperti wali-wali tadi? Ada wali besar di bisi majelis ribuan muridnya. Tiba-tiba di tengah-tengah majelis umahnya mehiau, "Nak, ambilakan ini, Bang." Kayak apa akhlak si wali itu tadi? Majelis nang dihadiri ribuan orang ditinggalkan sidin menunti imamah dulu. Saking baktinya lawan mamanya. Dengar kita kisah kayak itu, kita nih wani-wan kuitan. Ayo. Ada barabakan ke Banyumata nangis. Ma jauh bener aku nih lawan wali tadi. Orang wali itu lawan kuitan Pak Asian, aku nih jauh lalu daripada kata Pak Asian. Kawa diambil pelajaran sampai tatangis, mengalir Banyumata, nangis, menyesali kalau kopina mau ibah dengar manakib tadi betobat, mau bebaik wan kuitan. Ya itu. Kenapa aku nih makawani banget lawan mama? Kenapa aku nih wani banget lawan bini? Telusuri gara-gara apa aku nih jadi wani wan mama wan abah? Sampai kada bataguran wan mama wan abah. Sampai mama abah tuh kada dikirimi lagi duit. Kenapa aku nih maka kayak ini? Ditelusuri kenapa aku nih jadi kayak ini? Ternyata kesalahannya sebuting kada wani wan bini. Nah, itu salahnya mementingkan ridho bini, meninggalkan ridho orang tua. Tuh bungol. Orang jadi lalaki, ridho orang tua tuh dikantongi bujur-bujur. Ridho bini kada penting itu. Kada penting bapak. Babayo seorang hendak membantu kuitan, bini merangot. Baguslah bibinian kayak tak. Nih, kada bagus. Mau ada binian nang kayak itu tuh sadang betobat sudah bibinian nih. Menang kayak itu tuh kelakuan. Aku hendak ke rumah mama dulu, jar nyalakin. Aku hendak ke rumah mama. Maaf Pak, ke rumah mama. Itu membayarkan listrik mama. Bungol, dia nyambine. Kita aja perlu duit. Maaf Pak, membayarkan listrik mama. Kesah sok sugih. Ini bini bungol nang kene. Bini nang bagus itu malah mendukung. Nih, mama nih listriknya belum bayar, sidin kada kau bacari. Di mana sidin ngukut duit, mung kada aku nama bayariakan. Kayak itu jadi laki tegas saja. Bila wani pian tulak ke rumah mama, jangan guring di sini. Guring di lain. Yuha jinya laki. Disuruh. Apa lalai guring di lain? Nyembini nyuruh. Ujung-ujungnya sampai isuk laki kada bulik. Sekali diitihi, haro di orang jablay goreng. Kan hapok liur jurang. Tiwas. Kan nyuruh aku keluar pang jinya laki. Mungol banget jinya laki. Nah, jangan kayak itulah jangan. Jadi bini ngatakan bini naik dukung laki pian tuh. Tugas bini menggapai ridho laki. Tugas laki menggapai ridho orang tuanya beberkat rumah tangga pian. Nyaman di rumah tangga. Tapi bila sudah lawan kuitan di belakangi, jangan harap pian hendak beberkat behikmat, artinya minta doa kemana-mana. Tapi kuitan di belakangi, parai. Ada pacang kawa. Kuitan tuh kunci sukses dunia akhirat. Bahasa kasarnya nih, wakil Allah Ta'ala di muka bumi. Itu bahasa kasarnya. Maha suci Allah daripada berwakil dan berteman lah. Cuma istilah
Saking orang tua tuh jadi kunci kesuksesan kita. Makanya kuitan pian tuh masih hidup itu sudah dunia ini serasa gampang semuaan. Tapi kalau sudah mama atau abah meninggal dunia salah satunya berat sudah. Apalagi meninggal mama. Mama meninggal, hilang lalu dah harapan kita. Nang mestinya sidin berdoa mengangkat tangan langsung diijabah oleh Allah tanpa ada hijab. Timbul sidin tidak ada lagi. Kemana kita minta doa? Jar Habib Abu Bakar Gresik, 70 orang wali seperti aku, kata beliau. Abu Bakar Gresik, 70 orang wali seperti aku. Itu doanya bisa disamai oleh salah satu di antara orang tua untuk anaknya itu. Doa mama atau doa abah menyamai 70 wali kutub nang kaya Habib Abu Bakar Gresik. Untung kalau bisi kuitan. Makanya kuitan tuh dihimungi Abulakan hajat sidin. Itu orang. Ini gak ada tahu menahu kan kuitan ya pak. Malah menyakiti terus. Kuitan disakiti. Nangis kuitan. Malam-malam nangis kuitan. Kenapa makan nangis? Umanya si Ano. Ya am tuh sidin aku nih bisi anak tabarung banget. Nampan julak nyengintu manyabu saban malam. Nampan nangahnya nginto kada kawalingah duit hilang dibawa menjablay. Nah nomor 3 pang ya nasib takapit bibinian saikong kada bisa taranai di rumah hilang aja. Mung kada jam 2 kada bulik awak bibini nangis sidin betengah malaman. Kasihan nang ini. Yuk kasihannya. Kada ada lalu mahimungi hati kuitan. Mestinya kita nih mahimungi hati kuitan jadi anak. Ulah kayak apa caranya mama abah kita tuh tak kurihing. Ulah kayak apa caranya mama abah kita tuh bahagia. Sampai mereka mengatakan, nak aku himong lawan ikam. Nak mama abah ridho lawan ikam. Itu sudah kunci dunia di tangan kita. Asal kawa mengantongi nang kakak itu. Nah berat memang berat. Tapi pang hasilnya tuh luar biasa umpian kawa. Ambil hati kuitan tuh nah. Ambil hati kuitan berlomba-lomba di antara anak-anak tuh bagus. Tuh lihat bubuhan anu Abnaul Hasan Baharun, anaknya Al Habib Hasan Baharun. Tuh Abah Sidin sudah wafat, tapi kan Mama Sidin masih hidup. Hubabah Khadijah tuh masih hidup. Itu anak-anak beliau berlomba-lomba mengambil hati mama untuk mendapatkan ridha Allah. Abuya Al Habib Zain, apakah bila ada barang terbaru mama ditukarakan berdahulu. Ustadz Segap Baharun, itu bila ada apa-apa mama ini langsung berlomba-lomba nukarakan. Tubuhan Sidin berbagi. Abuya nukarakan yang ini, Ustadz Segap nukarakan yang ini, Ustadz Ali Baharun nukarakan yang ini, berbagi sapa adingan. Tujuannya apa? Menggapai ridho mama supaya Allah ridho wan bubuhan Sidin. Itu berkat benar hidup. Menang wani-wani dan kuitan dah harapan. Apalagi wani batapak dada misalnya. Umma tuh bungol juga. Ada sekolah bang. Papa juga tabalakangi Sidin. Nah jangan kayak itu hadapan kuitan tuh diandak berataan mahkota kita. Kita jadi presiden, berhadapan kuitan kita pacul pangkat kepresidenan kita. Kita jadi anak di hadapan Sidin. Ini kada hanya ram imbah lulus maalih toga apa ngarannya? Toga kah ngarannya deh? Lulus ano hanya S1. Lulus wisuda dialih toga. Banyak kuitan datang maragap nih udah kayak buang muha. Mencium tangan kuitan kada. Sombong benar jadi anak. Sombong jadi anak, jangan kayak itu. Lalu ada kominan mungkin jar. Mungkin inyane ada masalah lawan kuitannya. Sekalipun ada masalah, walaupun itu mama tiri, apalagi mama kandung, kada pantas anak seperti itu. Ya tugas anak tuh cium tangan mama abah. Kayak apapun polemik di dalam rumah tangga, tetap anak itu menghamba istilahnya lawan kuitan. Kayak itu, buang ego kita tuh buang bila di hadapan kuitan tuh dibuang. Jangan batapak dada mengancang ampun seorang, jangan. Kada berkat hidup karena wani lawan kuitan.
apalagi malawan akan bini kuitan dikalahkan. Nah jangan lelakian naik itu. Disadari ya, disadari bini itu di bawah kendali kita. Lakian lah nyatakan nek dengari bujur-bujur, bini itu kita yang memegang tali kendalinya. Kita sebagai pemimpin dalam rumah tangga wajib memiliki integritas yang kuat di dalam rumah tangga. Rumah tangga itu wilayah kita. Kita yang jadi presidennya, kita yang mengambil keputusannya. Sebagai pemimpin kita wajib bijaksana. Ini untuk kuitan kita, ini untuk bini kita, bijaksana itu. Nah ini waktunya ke wadah kuitan, ini waktunya memanjakan kuitan, ini waktunya memanjakan bini. Kayak itu. Jadi pemimpin dalam rumah tangga jangan pelin-pelan. Ini gara-gara bini mengomen, merajo nang kayak itu, jadi kalahkan kuitan lah, luput. Himung akan kuitan, himung akan bini. Nang jadi bini harus paham-paham. Ini saatnya lakiku menghimungi kuitannya, seorang jangan menimburu. Ya kayak itu tuh buaya cemburu nang kada bujur tuh ya kayak itu. Bibinian ini memang wadahnya cemburu, panimburuan benar binian nek. Pada kisah ya panimburuannya. Laki itu bohongan ampun seorang aja sorangan, nak menguluh. Bila ada binian lain baparak, hamuk. Itu bukti binian tuh cemburu. Tapi ada nang kelewatan cemburu. Laki tak lalu memperhatikan mamanya, nyam bini merangut di rumah. Ini bungol. Di bini nang kayak ini bungol. Apa cemburu lawan mintuha? Han, bungol kada? Bungol kada, Bo? Nyaringi, bungol kada? Bungol kada kayak tak? Bungol, Bu, lawan mintuha manimburu kada bungol lah. Ya am tuh ja perhatian wah ini tabagi jar. Mestinya pian tuh memperhatikan ulun. Ini ulun ini lagi batianan. Ulun ini lagi mengidam, perlu perhatian ekstra. Kenapa pian memperhatikan mama pian? Bungol. Ya Allah, kada ada waktu lain kah? Orang dipikirakan, aku nih kawa kawin lawan sidin, barakat mamanya melahirkan. Coba aja kau umanya kada melahirkan, belum tentu aku tak kawin wan inya. Jaka umanya ada anak siapa inya? Mungkinkah inya anak pohon binjai? Kan kada mungkin. Nah kayak itu dipikirakan bibinian deh. Jangan nafsu aja diperturutkan, jangan dipikirakan baik-baik. Bahagia rumah tangga pian mun kayak itu. Beberkat benar. Jadi kenapa kita rancak menyampaikan ini bebulik-bulik? Rancak benar pang paai buai tetamu di lapangan nang kakak itu. Bila ada bercurhat masalah hingga masalah kayak itu. Kenapa pian datang ke sini minta akan banyu guruai anak wan minanto toh. Kenapa anak nih pina ubah satu tumbangan imbah kawin. Rajin lagi bujang, maasih banget lawan kami. Imbah kawin lawan bininya na ada nih umai. Kada kisah wani menggintak lawan kuitan. Mahantak batis, akum mahantak nyalantainya papan. Nyarenge bunyinya jakanang marmar nih kada tapi babunyihan. Mak wani guruwe mahantaki batis hadapan kami malawan akan bininya. Oh dalam keterangan itu aja sudah salah berarti. Lalakian itu tuh salah karena inya kada bisa bijak mana waktu untuk kuitan, mana waktu untuk bini. Nah makanya kalau ada lakian yang kebetulan rumah tangganya seperti ini, ayo segera bertobat. Bagi waktu pian, bijaksanai bujur-bujur. Ini untuk mama abah, ini untuk bini. Nang jadi bini mendengar ini jangan tersinggung. Adakan perubahan. Ini tahun baru, harus suasana baru. 1444 masih wani lawan mintuha, masih wani lawan laki. 1445 tak kurang waninya sudah. Masih hewani tapi kurang. Artinya lawan mintuha kada menimburu lagi. Mun lawan laki itu masih hai. Model kayak model kayak itu masih hai. Maklum aja Bang. Ibu-ibu ini maklum aja. Cuma kayaknya bilangnya sudah ngong kayak itu, sudah tarik tangannya bawa ke DM situ. Yuk kita ke Transmart yuk. Nah, ulah manganganak pulang. Ya, bawa kunjungan di situ. Nah, tidak bermain nang jungkir balik. Mau ngapa-ngapakah? Ulah manganganak aja sudah. Apalagi bawa ke toko emas.
Oh, asalnya ngangong ngangong anu yang ngai ya. Tapi kada berituan kayak itu Bang Bulah. Ada di sini, ada di sini. Jauh, sono, jauh. Di atas situ, antara bumi wan langit. Di sini, ada di sini. Ya Allah, bisa-bisa kita Jepang lalakian naik, pintar-pintar kita. Sekali lagi ulun madahkan rumah tangga tuh kita wajib memiliki integritas yang kuat. Kita nih pemimpin dalam rumah tangga. Jangan sampai kepemimpinan kita tuh diinjak-injak oleh bini. Jangan sampai. Makanya tegas bukan berarti keras. Jadi pahami pula, mun laki itu memadahi pian, tegas inya memadahi, bukan berarti keras. Artinya laki memadahi dengan tegas, inya sayang supaya pian tuh jangan neko-neko lagi. Itu ini kada udah laki menegasi, kasarnya panglawan bini, bedakan mana kasar mana tegas. Paham gak, Bo? Nah makanya tuh disuruh hadir majelis ini supaya talinya beluang. Nah itu tuh. Akhirnya kada mengerti. Nah, sudah nangka itu tuh kan mengerti, sudah menempatkan diri. Oh nanjar guru semalam kayak ini. Sadar ya aku bagamatan nah kayak itu orang. Nah jangan juga mangancang. Ini mangancang Bang. Biar ha guru kayak itu. Aku kada peduli. Nah, karas pada batu ngene. Jangan kayak itu. Ya Allah. Nah makanya nyaman bila pasangan tuh lawan orang sama pada paham agama, nyaman benar. Nyaman banget pian. Ya kada mutlak paham agama tuh harus sekolah pondok, kada mutlak. Orang hadir majelis kau aja memahami agama bagamatan. Nah kayak itu tuh bagamatan kayak itu memahami agama nyaman, ruhuy, damai. Bahkan ayo ha janya laki. Nah bapang kita jadi lalakian nih bisa aja tuh mau unyutakan. Asapina kancang dilumbari talinya ya lah. Asapina lumbar kancangnya bilang. Ya asa tak ke bawah angkat ke atas. Asa maok di atas turunakan ke bawah. Kayak itu aja. Mainnya tuh kada tapi report kada ya lah. Asa lapah sudah manga atas akan ke bawah kan. Hantak sakakali ya lah. Asa nampina pusuti sudah mimak metapau tampar bapak lagi. Ya Allah. Bahasanya nang kayak itulah ya. Nah, jadi penting benar tulah sekali lagi penting benar kita ini menggapai ridho mama abah kita tuh penting benar. Jam 10 dare pihan nih. Nah apa belum lihat nih? Ada percaya? Gusah kada percaya ke itu. Pian kira jam 9 gak hanyar. Aduh, hingga situ gin dulu kita sambung bulan akan datang. Ini tamat para ada tamat kitab nih nah 2 lembar kita tamat bulan kena mungkin tamat nih. Ingat sini gen dulu minta ridho minta halal lamun ada salah khilaf mudahan nah hadir berataan panjang umur sehat walafiat diluasakan rezeki nang halal kada lapah mencarinya nang mana tahutang mudahan lakas lunas nang mana belum kawin lakas kawin nang mana belum beranak lakas bisi anak nang sudah bisi anak-anaknya paasian solihin solihat mudahan kita beratan hidup berberkat selamat bahagia sukses dunia sampai akhirat hidup beriman meninggal membawa iman masuk surga bi ghairi hisab mati takumpul lawan Nabi Muhammad amin ya rabbal alamin hadza minni wa lafu minkum. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillah. Nah ini ada minta doa ajar Haji Muti hari ini yang sedang berulang tahun. Nah, minta doa mudahan disehatkan selalu. Haji Muti mudahan panjang umur, banyak berduit. Nah, bila banyak berduitnya jangan lupa ingat kami semua. Nah, mudahan qabul. Ya Rabbana ya Karim ya Rabbana ya Rahim antal jawadul halim wa anta ni'mal mu'in ya arhamar
يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج يا ربنا يا مجيب أنت السميع القريب ضاق الواسع الرحيب فانظر إلى المؤمنين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول رب استجب لي أمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج مسلمين تقبل الله منكم